بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنك ما تزال سالما ما سكت، فإذا تكلمت كتب عليك أو لك. رواه ابن أبي الدنيا في كتابه الصمت. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад: إنك ما تزال سالما, хьо боккъал маьрша хургва хьона, ما سكت, хьай баген доал деш хьо мел волча хана. فإذا تكلمت, Ӏа къамаьл дой, كتب عليك, е хьона зе деш хургда хьона, أو لك, е хьона пайда беш хургда хьона. Из пайхамара къамаьл хьадийцар Ибн Аби Дунья ва ший Ас-Самад яхача жайна чу. إن من أعظم ما يساعد المسلم على حفظ نفسه من الكفر والكبائر وكل ما يجر إلى المهالك حفظ اللسان. إن من أعظم ما يساعد المسلم, бусалба сага эггара чӀоагӀа гӀо деш дола хӀама, على حفظ نفسه, цо ший дегӀ лорадара тӀехьа, من الكفر, керасталах а, والكبائر, доккха долча къинах а, وكل ما يجر, из тӀа мел озавеча хӀамах а, إلى المهالك, хӀалакхиларга, цо вай Ӏа мел хьоахадаьча хӀамах ший дегӀ лорадара тӀехьа бусалба сага эггара чӀоагӀа гӀо деш дола хӀама да حفظ اللسان, цу саго ший мотт лорабар. فقد ثبت عن أحد الصحابة أنه أخذ لسانه وخاطبه: يا لسان، قل خيرا تغنم، واسكت عن شر تسلم، من قبل أن تندم، إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أكثر خطايا ابن آدم من لسانه. رواه الطبراني في المعجم الكبير. ومن هذه الخطايا الكفر والكبائر. فقد ثبت, сецад, عن أحد الصحابة, пайхамара цхьан асхьабагара, أنه أخذ لسانه وخاطبه, цо ший моттиге къамаьл даьд: يا لسان, хӀай мотт, قل خيرا, дикадар ала, تغنم, хьайна пайда бергба Ӏа, واسكت عن شر, воча хӀамах юхакхета, تسلم, хье маьрша бутаргба Ӏа, من قبل أن تندم, Ӏа дехке балале хьалха. Дехке балар яхар кхоана къематдийнахьа дехке балар да из, укх дунен чухь ший харцахьа мел дийцача хӀамах. إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أكثر خطايا ابن آدم من لسانه. Сона боккъал Даьла Элча хезав хьона оалаш, дукхагӀа долаш дола адамо хьадеш дола къинош من لسانه, цар меттагара да аьнна. Ер къамаьл хьадийцар ал-имам ат-ТӀабарани ва ший ал-МуӀджамул-Кабир яхача жайна чу. ومن هذه الخطايا, цо цига хьоахадаь долаш дола къинош, царех да الكفر, керастал а, والكبائر, доккха дола къинош а, вай Дала лорадолда. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьннад: إن العبد ليتكلم بالكلمة لا يرى بها بأسا يهوي بها في النار 70 خريفا. رواه الترمذي. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьннад: إن العبد, боккъал саг, ليتكلم بالكلمة, цхьа дош аргда цо, цхьа дош. لا يرى بها بأسا, цо ше аьннача дешах цунна цхьаккха хӀама ца хеташ. Цхьаккха хӀама ца хеташ яхар фу яхар да, е керастал да аьнна, е Ӏоасал я аьнна, е макрухӀ да аьнна хеташ вац цхьанне шийна из ца харц. يهوي بها في النار, из дош цо алар бахьан долаш из ӀочугӀоргва хьона аьнна, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, في النار, жожагӀате, 70 خريفا، أي مسافة 70 عام, 70 шера кӀоаргал Ӏочугаьна йолаш йолча. Из منتهى جهنم йоах Ӏаламнаха, ай жожагӀате кхоачаш моттиг я из йоах Ӏаламнаха. وهو خاص بالكفار, кераста наха кийчъяь моттиг я из йоах. Укх хьадисо хьахайтар да цу саго аьнна долаш дола дош керастал долга. ХӀана аьлча, кераста наха кийчъяьча метте из ӀочугӀа везандаь, цунах хьаховргва цо аьннар керастал долга. Из ше аьнна долаш дола дош керастал дийцан ца харо кӀалхарваккхац из. Иззал кхераме да ший дин ца довзар а, ший баген доал ца дар а. АллахӀа лорадолда вай. والحمد لله رب العالمين.